Berarti 800 nyan rumoh-rumoh rehat lah. Pakon Abiya na bileueng rumoh nyan? Meunoe. Lôn na peungalaman cit. Watée kamoe peugét masjid di dayah Rohul Mudi, kamoe mentargetkan masjid dayah, masjid dalam dayah, tapi peudong Jumat. Karena lam sagoe dayah lôn nyan jiôh ngon masjid nyang ka na. Na gampông, na lhée boh gampông nyang toe dalam komplek dayah, na rumoh leubeh kureueng lhée boh gampông nyan 1500 boh KK. Berarti na keupala keuluwarga 1500 droe. Leubeh kureueng tuha muda kaya gasien. Ha, hai hana kaya-kaya that. Ha, karena teumpat lôn sama lagée teumpat droeneuh. Kamoe ureuëng duek toe binéh laôt. Peuncaharian hari-hari kamoe hana tanoh blang. Ureuëng gampông lôn uroe-uroe geujak u laôt. Watée ka jadeh pakat peugét seumeujid. Ha, seumeujid keu gampông jeuet, keu aneuk miet dayah pih jeuet. Lôn peugah ilôn, sang meunyoe andai kata taneuk peugét dayah, taneuk peugét masjid. Ha, nyan teuka geusarankan lé ureuëng ramé-ramé. Meunyoe tapakat peugét seumeujid, meunyoe tameutem-tem, lôn tem di, ubé ék lôn peubuet. Neupeudueklah lôn keutua panitia. Watée geupeuduek lôn keutua panitia, lôn tanyong, jeuet tapeugah haba? Jeuet. Jeuet tajok saran dan peundapat? Jeuet. Lôn bileueng droe ureuëng. Ureuëng kubileueng kon arwah. Ha, nyang ka jeuet bunoe kutanyong nyoe peue ureuëng peue arwah. Ureuëng droen kiban, di teungoh saho, di teungoh maom, di teungoh ureuëng, di teungoh burông. Nyoe ureuëng kontan. Man 1000 persen ureuëng. Ha, meunyoe ureuëng jeuet tapeugah haba, meunyoe arwah hana tapeugah haba, gadôh di ateueh. Watée lôn bileueng nyan, lôn tanyong bak masyarakat. I kamoe na ureuëng dalam gampông deungon udeb nyang sangat seudeurhana. Malam nyan, lôn tanyong, ék na péng bak geutanyoe masyarakat? Ha, kamoe boh nan gampông, lhée boh gampông nyan masyarakat Lancang Raya. Karena lhée boh gampông nyan dasar lancang, blang lancang, dudoe jeuet keu meulasah blang. Lôn woe lôn lam sagoe nyan, lôn boh nan Lancang Raya. Lôn peugah lôn, ék na péng bak geutanyoe kon malam nyoe. Tapi, geutanyoe beurusaha tamita péng uroe malam, tausaha tameulakée bak Allah Taala beumudah raseuki keu mandum. Paleng kureueng, tajok péng untuk tapeudong masjid sigohlom talakée bak ureuëng laén, bak sabe keudroe-droe watée ilée. Sabab nyang ibadat dalam masjid nyan droe geutanyoe. Dan nyan peurintah Allah lôn peugah. Ha, ilôn hana yo lôn lakée seudeukah bak ureuëng droeneuh, sabab kon keu lôn. Andai kata lôn lakée keu pribadi lôn, bisa lôn lakée, meunyoe neutem bi. Teutapi, peurintah Allah dalam Al-Quran, keulompok nyang gét, manusia nyang duek bak saboh teumpat, watée ka meusapat tameupeugah-peugah haba, Allah neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Adak meureutôh ribée ureuëng malam nyoe di sinoe. Meuploh-ploh ribée geutanyoe meusapat inoe malam nyoe. Taduek tapeugah haba, na gét dalam nilai Allah, gohlom teuntée gét. Keucuali barô gét neupeugah lé Allah, "Illa man amara bisadaqah." Lam kawan ramé-ramé geutanyoe malam nyoe, na ureuëng nyang tem dong dalam kawan ramé, geubeudôh geudong cot, geutunyok jaroe geupeugah haba, geupakat saudara nyang ka hadir, amara bisadaqah, mengajak orang lain untuk bersedekah. Malam nyoe geujok mic bak lôn, geuyue pakat ureuëng droeneuh. Dan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe peurintah Allah, peurintah dalam Al-Quran. Ék na beurarti ayat nyang tabaca saat nyoe bak droeneuh. Allah neupeugah, Al-Quran nyan beurfaedah keu ureuëng beriman. Keu ureuëng hana iman, hana peue baca Quran. Hana arti, hék mantong tabaca. "Wa nunazzilu minal Qur'an huwa syifa wa rahmah lil mu'minin." Fungsi Al-Qur'an keu tapeuubat droe zahir batin. Meunyoe tanyoe kriet, geuyue baca ayat Qur'an, ngat gadôh kriet. Artinya, geuyue baca janji-janji Allah, ancaman Allah kepada manusia yang bakhil. Nya meunan. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfungsi bagi mereka yang telah terlalu banyak berbuat dosa, tapi han geutem taubat. Dosa meulimpah jai geupeubuet, geutaubat han geutem. Nyoe hana peue tabaca Quran keu ureuëng nyan. Nyang na, meunyoe tabaca Quran ikeue ureuëng peubuet dosa, meutamah-tamah dilawan Al-Quran.